taba ena hape e tswela dinaha tsena di le pedi molemo ka hore ka hare ho naha ya Lesotho jwale metsi ana ha ntse a tsamaiswa iso Afrika Borwa, naha ya Lesotho le yona e fumana meropotso kapo se ka bitswang di-royalty tsa metsi ana a ntseng a iswa ka hare ho naha ya Afrika Borwa. Jwale ha mesebetsi e meholo jwalo ka ona wa Polihali le teng, jwale o tla be ho na le mesebetsi ya kgaho ya ditsela, kgaho ya lona letamo ka bona, yona kgaho ya setsi sena sa phehlo ya motlakase, kaofela dintho tsena ha di ntse di ahwa. Ho lokela hore jwale ho hirwe Basotho ba phelang tikolohong eo mesebetsi ena e ntseng e etswa teng, ntle fela le mesebetsi e meholo e hlokang ditsebi le batho ba nang le ditsebo tse kgethehileng. Ke yona eo jwale batho ba ka tlohang dinaheng kapo dibakeng tse ding tse ka thoko ho moo mosebetsi o leng teng ho tla etsa mosebetsi o jwalo. Mme ke sa botjhulo jwalo ho tsebisehe hore mahlomphehi matona ha ke sheba ka letsohong lena la ka le letshehadi kwana, mahlomphehi matona mmuso wa Mokhotlong e ka sitana le mmuso wa Afrika Borwa ba teng le bona ba fihlile sebakeng sena, mme ba fihlile jwalo ba teng ka hare le mohlomphehi tonakgolo wa naha ya Lesotho e leng mohlomphehi Samuel Ntsukwane Matekane, le yena o se a le teng sebakeng sena, le yena President Cyril Ramaphosa o se a le teng sebakeng sena e ka sitana le hlooho ya naha ya Lesotho e leng Mokhotlong Kgosiletsie wa boraro, le yena o teng ka hare ho sebaka sena. Kaofela moifo ona o ko baletseng ona le diofisiri tsa morero wa metsi a dihlaba ba tla tloha sebakeng sena seo re leng ho sona hona jwale, ba tla ya mane mo noka ya Senqu e kopanang teng le noka ya Khubelu, moo no ko hona mo tlang ho phetholwa lekote e leng ntho e re tlisitseng sebakeng sena. Ho phetholwa hona le kote ho tla etswa ke bana ba babedi e leng balekane tabeng tsena tsa morero wa metsi a dihlaba e leng Mokhotlong Kgosiletsie wa boraro e ka sitana le mopresidente Cyril Ramaphosa. Ba tla tobola ka mono ka mokgwa ba seng ba lokiseditswe ka teng, mme ha taba eno e se etsahetse jwale ba ile ba tobotse ho phethotswe lekote ka mokgwa ditaba di leng ka teng. E tla ba jwale he mosebetsi ona o re tlisitseng mona jwale o butsi ka molao, ba tsebe ho boela sebakeng sena moo dimedibidi tsa Basotho di bokaneng teng hore ba ke ba tlo ikutlwela ho balekane bana ba babedi hore na ditaba tsa metsi a morero wa dihlaba di ba fuparetseng bona e le setjhaba se phelang mona moo jwale letamo lena le tlang ho tsamaya hona teng. Jwale tla re ha ba kgutlile ka mane ka moo ba tlang ho fetela ka teng wa phethola lekote lena ka mokgwa ditaba di leng ka teng, ba tla boela ba tle mona jwale re tlo tla re fumana puo tse fokolang haholo hobane ha ke shebile lethathamo la ditshebeletso letsatsing la kajeno ho tla bua fela morena wa sehlooho wa sebaka sena seo re leng ho sona, ho tla boela ho bua mookamedi wa morero wa metsi a dihlaba. Jwale ka morao ba babedi bano e be ho so bua yena President Cyril Ramaphosa e ka sitana le Mokhotlong Kgosi ra Basotho, e leng hore letsatsi la kajeno ke letsatsi le kgethehileng haholo ka hare ho sebaka sena, ka ha jwale nalane e tlo ingola ka hare ho sebaka sena letsatsing la kajeno hobane ha ho so phethotswe taba ena jwale lebota lena la letamo ho hona le tla tsebang ho qala ho ahwa, mme ha le qadile ho so hauwe jwale le phethetswe pokello ya metsi jwale e a qala, mme Lesotho le tla be le na le letamo le letjha la Polihali e leng mokgahlelo wa bobedi wa morero wa metsi ana a dihlaba. Ditaba tse phuthetsweng ke ditaba tsena di ngata haholo tseo Mosotho a ka di tsebang hore ha metsi ana a se a le teng jwale ka hare ho sebaka sena kapo tikolohong e ama mekgahlelo ya setjhaba ka tsela e kgethehileng hobane ba bang le baahi ba tla lokela hore ba furalle metse ya bona ba ya dibakeng tse ntjha moo ba tla ahelwa metse e metjha teng kapo ba tla fumana matlo a matjha ba lo qala bophelo bo botjha ho siya mona mo ba leng teng e le hobane metse ya bona e le karolo ya moo metsi kapo bodiba ba letamo jwale bo tlang ho ba hona teng. Ba bang ha ba sa furalle metse ya bona le mahae ya bona ba lokela ho nehelana ho morero wa metsi a dihlaba, ba nehelane ka masimo a bona e le hobane masimo ao moo ba tlamehang ho lema teng jwale e le karolo ya lona letamo. Ba bang ba tlohela moo e neng e le lekgulo la diphoofolo tsa bona, empa ditaba tsena kaofela tseo ke ntseng ke di lekolodisa mona hore Basotho ba lokela ho fana ka tsona, ba fana ka tsona jwalo hobane ho fihletswe ditumellano
ke setjhaba e ka sitana le morero wa metsi ya dihlaba hore na ha jwale bana ba re re feng masimo re feng metsi ya lona re feng lekgulo leo le le sebedisang jwale Mosotho ha tlosa sebakeng seno o fumantshwa eng mme he ka re o tokomane e teng e ngotsweng ke morero wa metsi ya dihlaba ebile e tlile ho tla fumana ditumellano tse nepahetseng ho setjhaba ba lokela hore jwale ba fe setjhaba kapa morero wa metsi ya dihlaba o lokela hore o fe setjhaba meropotso e tsamayang le tahlehelo eo motho ka mong kapa lelapa ka leng le keneng ho yona haeba jwale a lokela ho furalla ntlo eo a phelang ho yona kapa motse o ba phelang ho ona ba jwalo ba tla lokela hore ba ahelwe sebakeng se setjha ntlo e phethahetseng empa motho o ntse le tumellano ya hore a ka tsamaya a ikela ntle nngwe jwale a fuwe tjhelete e phethahetseng e lekanang le tahlehelo eo a nang le yona mme ha ke ntse ke bua tjena dikoloi tsona ehlile ke tsane di sentse di ya ka mane ka moo ho tlang ho tobolwa ka teng kapa ho phetholwa ha lekote ka mokgo ditaba di leng ka teng hang ha ba kgutlile fela re tla boela re kgutlela ho wena mui wa television ya Lesotho jwale re tlotla re o fa lethathamo lena le hlophisitsweng letsatsing la kajeno o tlo ikutlwele hantle ho balekane bana ba babedi hore na ba lokisitse jwang ba tla ba fupere eng e ba tla ba e siya le setjhaba sena sa Basotho se tlo phela le metsi kapo le bodiba bona ba metsi mme e re re tle re bona hore na le kote le fela le phethotswe e tle re ha ba kgutlile le rona re tle re boele ho wena jwale re o fe hore na re tla sebetsa jwang ho ya pele. Ka mo hunong ho fela ho phetholwa lekote mme o so iponetse ha lekote le phetholwa ba sentse ba gutla ka tlhatlhamano ya bona jwalo pusong ho ntse ho fihla matona mmuso wa Mokhotlong ka rona ha ya Lesotho e ka sitana le matona e leng baeti ba rona ba tswang naheng ya Afrika Borwa mme ha bona ba feletse ho fihla jwale re tla boela re amohela mhlomphehi tona kholo ga moele mhlomphehi Cyril Ramaphosa e le president ya naha ya Afrika Borwa jwale re amohele Mokhotlong go sira Basotho hona jwale Basotho ke bana ba amoela tona kholo ya bona mohlomphehi Ntsokwane Samuel Matekane ka ro sebaka sena mme hang ha ke tloa sebakeng sena fela ke nako eo jwale he ditshebeletso di seng di qala ka haro mosebetsi ona mongodi e moholo wa mmuso o se a le teng le yena ke yena a tla ba sa nka marapwana ho tloa ho mmusi wa setereke sa Mokhotlong e lore tshebeletso ena e tle fele e tswele pele mme nna ha ke le mothating ona e re ke tle go fitisetse ka hare ka mane e lore o tlo iponele bona he ha ba ntse ba kena ka o fela ha bona jwalo hore mosebetsi ona o tle o phalle ka thello ke letsatsi le monate letsatsi la kajeno leo re thabetseng baeti bohle ba rona ho tlatla re ba le bona mosebetsing ona o moholo o motle se re endetse fela hore flaga e theolwe
kgosi le tsie wa boraro ke wa kena le yena. Re a leboha bo mme le bo ntate. Re tlo ba bakgutshwane jwale ka ntate a sa hlalositse. Re tla ho mamela palo thapelo ya letsatsi e tla re bulela mosebetsi ona ka mme Monisi. A re rapeleng modimo ya matla ohle ntata morena rona Jesu Kriste ga ikokobetsa modimo wa rona ka lebaka la mehauhelo e meholo ya hao bophelong ba rona. O re sireleditse modimo wa rona hara ditlokotsi le mahlomola o re phelang ho ona lefatsheng la hao, mme o re babaletse ka mohau le ka lereko la hao. Re dumella modimo wa rona ha re tla qala tshebeletso ya letsatsi la kajeno hore re kokobele wena o le modimo o phahame, e le hore bongwe bo be teng dipelo di kenane, mme re tle re tsebe tshwanelo ya rona ka o fapakana ha rona. Modimo wa rona re kopa o tlwetse hore moya o halalelang ona o go hlokang ka mehla le mehla o tlo re etelle pele, mme o re bontshe seo re lokelang ho di etsa. Re tle se ke be ra o latola modimo, hobane nako o re o latolang o tla swaba mme o tla re furalla, empa e tlebe ona o tlang hore matlafatsa, o tlang hore thela tsohle molemong wa tlotliso ya lebitso la hao. Re a kokobela modimo wa rona, phahama mme o busa lefatshe la hao ka Jesu mmoloki, amen. Re ntse re tla dula fatshe re tle re mamele palo ya lentswe. A re mameleng ka pelo yohle lentswe la modimo a re qala tshebeletso ya letsatsi la kajeno. Buka ke ya Genese kgaolo ke 21, temana ke ya 17 ho fella ka 19. Ditaba tsona di baleha tjenana. Yaba modimo o utlwa lentswe la moshanyana, menyolo ila modimo la hweletsa Hagare le le lehodimong, la re ho yena o tshwengwa ke nna Hagare, se tshowe hobane modimo o utlwile lentswe la moshanyana moo a leng teng. Phahama o emise moshanyana o mo tshware ka letsoho, hobane ke tla mo etsa setjhaba se seholo. Jwale modimo a tutubulla mahlo a Hagare, yaba o bona sediba. Aya ho sona a tlatsa lekuka ka metsi, a le nea moshanyana a nwa. Amen. Re ya leboha bo ntate le bo mme. Re tse re tlo ba bakgutshwanyane sentse re hanya le dibini mane, empa he morena o tseba tsohle. Re tla mamela lentswe ka mme Mahapa ho re fa tsa metsi tsa mosekete wa letsatsi la kajeno. Ke a leboha le nna ka nako ena eo ke fumanang e kgutshwanyane ya ho bolela mantswe a hlahang ka Bibeleng. Moo re baletsweng teng, ke rata hore ke tle ke qotse mantswe a fokolang. Modimo o utlwile, a ka re halla o ile a utlwa ke modimo, hobane ho no ho ile ha fela metsi ka hara lekuka leo a neng a le tshwere, mme o ne a ile a nka ngwana. Motho e mong o na ka lakatsa ho utlwa hore na ngwana ho no ho etsahalang, empa ho latela nako ke tla sitwa ho etsa jwalo. Ke rata hore ke re ho wena, yaba o nka ngwana o mo beha tlasa sehlahla, hobane metsi ana a fedile. Takatso ya hae ne le hore a tle a se ke a bona ha lesea le timela a le pela lona, yaba o le beha sebakeng seo yena ya ho jana, mme ha fihla teng yaba o ya bokolla. Modimo a utlwa thapelo ya hae, a re Hagare o baneng phahama, hobane modimo o utlwile. Le nakong e ntle modimo
utlwile modimo o re utlwetse hobane le metsi a teng ao re tlang ho anwa matsatsinyana ho lokisitswe ho hlophisitswe e ne ile ya eba nako e telele batho re ne re sa kgolwe re sa dumele hore qetellong ya bophelo tsena tse etsahalang hona jwale di tla etsahala modimo o utlwile ka ho tjho jwalo ke rata hore ke re letamo ke lena mme le tla re fa metsi le tla re fa motlakase le tla fa le dibaka tse ding metsi mme re a leboha ke hona a mantswe ya molomo wa ka le menano ya pelo ya ka di amohelo mahlong a hao oho morena matlaka le molopolli amen. ha re sa tswa utlwa lentswe la Hakare le molaetsa wa hore modimo o re utlwile ke kopa bomme le bontate re rapeleng morena le modimo wa rona ntate ya matla ohle re a o leboha modimo ka sebaka le motsotso nako ena eo re bulelang monyako modimo hore re ka kena mosebetsing wa letsatsi la kajeno o bile le bahlanka ba hao morena le modimo wa rona letsatsi le sa tjhabile ka hodimo tsohle morena le modimo wa rona bao e leng bona modimo re leng mona ka bona wa ba etella pele ntate wa lehodimo mebileng haholo dikotsi tsa bophelo modimo di re tlela empa ba pepile o fihlela mona modimo wa rona o kgethile nako le sebaka sena le motsotso ona hore batle ba qale mosebetsi wa o ba o tletse modimo a godule dikelellong tsa rona kutlisisong ya mantswe ba tla bua modimo a go be dipolelo tse hahang malemeng a bona e le hore di tle di re fe bophelo a go re matlafatse modimo re be le ntshileng hobane re kopantse mona le ka nako ene e ratilweng ke wena ke na le rona morena tswa le rona ha re tla tloba sebakeng sena mme hlonefatse tsohle tseo di bedeng dipolelong tsa bahlanka ba hao ka ena Kriste morena wa rona amen. Ha re qaleng ka kgotso re a leboha. Re a leboha le kgotla la dikereke bo mme le bontate ntumelleng ke meme morena wa sehloho wa Madingwaneng, the principal chief for Madingwaneng, morena wa ka ke a o mema ntate o tlo bua lo ho amohela baeti mobung ona wa hao. Ntate Motsamaisi wa mosebetsi ona ka letsatsi le ntate ya o leba ka sebaka sena sompang sona o tlo ntumelle ntate lo ka mohlanka ke tle ke ise hlompho ho ga masedi ena la hlola tsatsi lena hore ha ele motho tsona ka tlabe re eme mona ntate Mtlotlei ke a o hlompha ntate tona o kgolo ya mmuso wa hao ntate ka maphosa le matona ohle a teng kwa le tlebe ke le hlomphi bontate le bomme tsatsi lena gona ba tlokwa le leholo haholo tsatsi lena se tsatsi la dipuo lena ke tsatsi la ho nyakalla empa ke tla batla hore tle ke be ke a hore morero ho wa Polihali o se batla go ba Basotho bana ba phela Mokhotlong mona o tlo ba kgobolle bofimeng mona ba le bong ho ha ke di beile tsena e tlebe baeti ba bo bona le a moelele kwano tlokweni mmoho le wena ba morero le a moetso kwa ba tlokwa ba yeso morero ko tsatsi nena re bokane mo e tle se ka ba ntho ha rona re le ba tlokwa e tlebe ya Basotho bana fela bana morero o tlo le ke ho sheba ba tlokwa bana ba mona ba tle ke ba imone monwana nna tsatsi lena ha ke tsebe bua ke tseba ho etsa ntate mokete ka nama ha ke dile ka na ke a lebo re a leboha morena wa Batlokwa ntumelleng bo mme le bontate motating ona ke meme ntate Ramaphosa ho tla etsa puo
I would like to invite His Excellency, the President of Republic of South Africa, President Cyril Matamela Ramaphosa. Dumelang Basotho. Ke thabile haholo ho ba hare ha lona. Your Majesty King Letsie the Third, the Right Honorable Prime Minister Matekane, Prime Minister of the Kingdom of Lesotho, ministers who are here present with us, both from South Africa and Lesotho, the principal chief, le marena a mang a teng hara rona, batho ba mona sebakeng sena se re leng ho sona, ke dumedisa batho bohle. Today is a great occasion indeed. Two neighbors, the Kingdom of Lesotho and the Republic of South Africa, are making history once again today. We are breaking ground on phase 2 of the Lesotho Highlands Project, comprising the Polihali Dam and the transfer tunnel. There will also be the Senqu Bridge that will stand above the river. As we all know, this project was delayed for a few years, but it is pleasing that the challenges have been overcome, and today His Majesty and I did the sword turning. Le thabola ka la ho ba mona ko hore ka je kulena ke bone hore Lesotho mona le na le gauta e bohlokwa haholo e leng metsi. Dilemong tse fetileng ne le ntse le romella basebetsi ba sebetsang mekoting ya South Africa ba ilo cheka gauta e ntse e fela selemo le selemo. Empa ke thabile haholo ho ba mona ka hobane ke bone gauta ya mona Lesotho, gauta e leng metsi a ke tshepang hore a ka se fele. Jwale le batho ba Lesotho le na le gauta e bohlokwa haholo bophelong ba batho ba haeso ba Lesotho le South Africa. As Basotho and South Africa, we share deep connections of history, of language, culture, and custom. Our respective peoples are also forever joined together because we rely on the life-giving water that flows in Lesotho into South Africa. This water project is the biggest infrastructure investment outside the borders of Lesotho in which South Africa has participated. This project is a good example of public-private collaboration to build key infrastructure. Most of the approximately 40 billion rand in capital required for phase 2 will be raised in South Africa in the financial markets by the Trans-Caledon Tunnel Authority
The private sector is playing a similar role in many of our other major water resource infrastructure projects in South Africa. The water South Africa receives from Lesotho augment the integrated Vaal river system, which supplies water to Gauteng and the surrounding areas. Once phase 2 is completed, more than 400 million cubic meters of water will flow every year from the upper reaches of the Senqu River in Lesotho through the existing conveyance infrastructure to the Vaal Dam. We are determined that this massive trans-border project should equally benefit the peoples of Lesotho and South Africa. In addition to the royalties Lesotho receives from the Lesotho Highlands Water Project, local jobs will be created. Ke bua hantle tjena hore metsi ana gauta ena e tlabang e ntse e fetela Gauteng mane e re tlaba re ntse re patala. Jwale Lesotho e tlaba e fumana tjhelete ka bane metsi ana a re na wa fumana fela ho sena tjhelete e re ntshang. So batho ba Lesotho hele ka thaba hore kajeko lena ha re nka gauta ena ya lona e bohlokwa ho tlaba le tjhelete e tlameileng hore ntshwe e kene matsohong a lona le Basotho e nkiwa ke mmuso wa lona ho sebeletsa lona le batho ba Lesotho. Ke ntho e tlameileng hore re thabise kaofela eno. Both phase 1 and phase 2 include the construction of hydropower facilities to provide electricity to Lesotho. Jwale ka metsi ana ka matamoana le tla ba le fumana motlakase. Rona mane South Africa re na le ntho e bitswang load shedding. Ene ke jwetswa hore lona le na yona mona. Hai ba iteng e tla fela he ka obane metsi ana a tla re ha se a kene le tamong lena a tla etsa motlakase. Motlakase o tla thusang lona batho ba Lesotho. Ke batla o leboha hape le Prime Minister Tonakgolo ya lona mona Lesotho ka bane bula ngolla lengolo a le romela ho nna Pitori mane a njwetsa ka di project tse a batlang hore di be teng mona Lesotho. E le di project tse tlabang di thusa South Africa e hlile di thusa le Lesotho. Di project tse tsamaelanang le ho etsa motlakase. Tonakgolo o shebela pele ka nnete o bone hore hona le kotsi ka mane South Africa ya motlakase. A banana hore hona le di project tse nne tse di ka bang teng mona Lesotho tsa metsi tsa hore ho etswe motlakase e Lesotho e tla o rekisetsang South Africa. So le tla ba le fumana gauta ya bobedi jwale. Gauta ya pele ke metsi, gauta ya bobedi ke motlakase. Ke ntho e tlameileng hore le thabise eno le batho ba Lesotho. It has been critical for us as both Lesotho and South Africa that all communities affected by the construction of the Polihali Dam have been consulted, that there should be fair compensation and relocation to alternative housing nearby. As African countries,
all our water resources are interconnected. South Africa shares 60% of its fresh water resources with its neighbors. We are therefore committed to multilateral transborder collaboration to ensure that shared water resources are used for the benefit of all. As South Africa, we are also working with Namibia on the joint planning of additional dam infrastructure on the lower Orange River. This is to ensure that the Lesotho Highlands Water Project does not negatively impact on the lower Orange River system. In conclusion, I would like to emphasize that the Lesotho Highlands Water Project is more than just a water project. It is a beacon of hope, a symbol of progress, a symbol of international cooperation, and a testament to the strength of the bilateral relations between the Kingdom of Lesotho and the Republic of South Africa. Setswalle se teng mahare ha South Africa le Lesotho ke setswalle se bohlokwa haholo. Ehlile ke setswalle se re batlang ho dula re se tiisa ka hobane re fumane hore ho na le ditsela tse ngata tse re ka sebetsang mmoho ka tsona ho etsetsa hore ho be le tswelopele dinaheng tsena tsa rona bobedi ba tsona. Thank you to all who have gotten us to this milestone, particularly the Minister of Natural Resources of Lesotho, the Honorable Mohlomi Moleko, and South Africa's Minister of Water and Sanitation, Minister Senqu. Project yena ine yemi ho sa bonahale hore tla tswella pele jwang. Ke a leboha matona ana a mabedi le bao ba sebetsang le bona ka hobane ka nnete ba ile ba etsa hore di project ena e kgone ho tswella pele ka tsela ena. Ka jeko lena ke tsamaya le di ministera tse ding, Minister Mantashe kwa energy le yena o tlile mona hore re tlo bona hore energy ena re tla e fumana jwang ha e hlaha mona Lesotho. Ke tsamaya hape le Minister Ramokgopa o le Minister wa electricity wa motlakase le yena o tlile mona hore a tlo bona hantle hore motlakase ana re tla o fumana jwang. Minister Mkhunu yena o sebetsana le tsa metsi le Deputy Minister Botes ke yena o sebetsanang le Mmephando ka mesebetsi ya international relations. Our appreciation is also extended to the Lesotho Highlands Water Commission and the Lesotho Highlands Development Authority for their efforts. I would also like to take this opportunity to thank His Majesty. His Majesty has always been supportive. Each time I come to Lesotho, I pay my respects to him, and our discussions have always been very positive, underpinning the wonderful relationship between our two countries. And now I also want to thank the Prime Minister, who from day one has been very supportive of good relations setswalle se setle mahare ha South Africa le Lesotho. Re kemiseditse hore re sebetse mmoho re tswelle pele hore re ntlafatse maphelo a batho ba haeso mona Lesotho le South Africa. Ke a le leboha kaofela Basotho ho mpha sebaka sena sa hore ke buisane le lona. Ke a leboha. A leboha, Ntate President Ramaphosa. President Ramaphosa, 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 Pre
bo mme le bontate ntumelleng ha ke le motating ona ke kope mhlompe itunagolo hore a tle a re kopele ho ntate Mtlotlei o tla fana ka puo. Ke a le dumedisa tjhaba sa heso. Program Director, allow me to pay my respect to His Majesty King Lutsia III, His Excellency President Matamela Cyril Ramaphosa, President of the Republic of South Africa, Honorable President of the Senate, Honorable Speaker of the National Assembly, His Lordship the Chief Justice, Honorable Deputy Prime Minister, Honorable Ministers from the two countries, the Republic of South Africa and the Kingdom of Lesotho, members of the Council of State, their excellencies, heads of diplomatic missions and international organizations, honorable members of the Senate, honorable members of the National Assembly, senior government officials from our two countries, the Republic of South Africa and the Kingdom of Lesotho, church leaders, distinguished guests, ladies and gentlemen. It gives us great pleasure to once again warmly welcome you, Your Excellency President Matamela Cyril Ramaphosa, President of the Republic of South Africa, and your high-level delegation to the Kingdom of Lesotho, to witness yet another significant milestone in our bilateral relations, the shortening of the main works of the Phase 2 of the Lesotho Highlands Water Project. I would like to begin by expressing our profound gratitude to Lesotho and to the people of the Republic of South Africa, who have over the years played a major role in ensuring the continuity of this project. I would also like to express my appreciation to the President of the Republic of South Africa for his commitment to see through this important partnership that we share between our two governments. Equally, we are fully determined to realize the full implementation of the project for the mutual benefit of our people. I, therefore, call upon all Basotho to rally behind this vision of the government of Lesotho and support this project as it stands to fulfill our hope for a prosperous Lesotho. I would like to seize this moment also to extend my sincerest gratitude to His Majesty King Lutsia III, without whose support and belief in this project it couldn't have happened. Also, to get off the ground to begin with, Re a leboha ntate. At this juncture, allow me, Mr. Program Director, with great humility and respect, to kindly invite His Majesty King Lutsia III to make his remarks. Your Majesty. Tjhaba sa heso, bomme le bontate, ha ke dingwellwe le nna ke ise hlompho ho President ya naha ya Afrika Borwa, mohlomphehi President Matamela Cyril Ramaphosa.
ke hlomphe mohlomphehi tonakgolo Ntate Samuele Ntsukwane Matekane, mohlomphehi mookamedi wa senate, mohlomphehi motsamaisi wa dipuisano ka ntlong ya bakgethwa, mohlomphehi moahlodi e moholo, mohlomphehi motlatsi wa tonakgolo, bahlomphehi matona a kgabane a naha ya Afrika Borwa a teng kwano, le bahlomphehi matona a mmuso wa Lesotho, Your Excellencies, heads of diplomatic mission and international organizations, Morena wa Sehloho wa Madingwaneng, Morena wa Sehloho wa Mokhotlong, le marena ohle a teng kwano, kereke ya Moshweshwe, mohlomphehi mokgethwa wa Madingwaneng, setjhaba sa heso, bomme le bontate, le lona bana. Ke ka thabo e kgapatsehang ruri le nna ke amohelang lebitsong la Basotho bohle mohlomphehi President Matamela Cyril Ramaphosa le moifo wa hae ka hara maluti ana a naha ya Moshweshwe sebakeng sena sa Madingwaneng ho tla thakgola kaleho ya mosebetsi o moholo wa kgaho ya letamo lena la Polihali. Le lona Basotho ba heso, ke kopa ho le amohela ka thabo tshebeletsong ena ya kajeno. Your Excellency, we are honored and delighted to once again welcome you and your delegation to Lesotho. And this time we have the pleasure of welcoming you to Madingwaneng in the beautiful and mountainous district of Mokhotlong to mark yet another historic milestone in the warm relations and strong cooperation between our sisterly countries. Yes, it may be chilly, as it is the norm for this time of the year, but I do hope you will all feel the warmth of our hospitality. Your visit today, Mr. President, is yet another signal of the importance your country places on the partnership and cooperation between our two countries. With this visit and with today's event, we are taking an important step in the implementation of the treaty on the Lesotho Highlands Water Project, which was signed on the 24th of October, 1986. This project has created a partnership of great importance to our two countries, through which Lesotho is able to generate power for its citizens and enjoy much needed income from the water royalties, while South African industries and households are also enjoying the benefits of a reliable
supply of clean water. This project, which has been running for over 30 years, is the biggest and most important long-standing strategic partnership between the Kingdom of Lesotho and the Republic of South Africa. It is therefore the solemn responsibility of the leadership of the two countries to continue working hard and diligently to ensure that the benefits that accrue from a project of this magnitude are fully and equitably realized. I have no doubt that through our hard work, collaboration and cooperation, the Republic of South Africa can secure a constant supply of clean water for decades to come. And Lesotho can look forward to more construction of world-class infrastructure, increased generation of renewable energy, and a continuous flow of royalties. Setjhaba sa heso ke thabile haholo hore ebe letsatsing lena re bokane kwano sebakeng sena sa Madingwaneng ho tla etsa mosebetsi ona wa bohlokwa wa ho phetola lekote e le ho bontsha kaleho ya kgaho ya letamo la Polihali. Jwale ka ha le tseba letamo lena la Polihali ke khubu ya mokgahlelo wa bobedi, phase 2 wa morero wa metsi a dihlaba. Mokgahlelo wo re neng re o thakgole ka molao ka selemo sa 2014 hona mona seterekeng sa Mokhotlong. Tumellano ya mokgahlelo wa bobedi wa morero wa metsi a dihlaba ile ya tekenelwa ka selemo sa 2011. Ka hare ho tumellano eo ho ne ho kenelletse meolwane e mmalwa eo ka yona Lesotho le Afrika Borwa di ileng tsa itlama ka dintlafatso tse kgolo molemong wa ditjhaba tsa dinaha tsena tse pedi. Ntlha ya pele lethathamong la meelwane ena ka tlasa mokgahlelo wa bobedi wa metsi a dihlaba ke hore letamo la Polihali le tla eketsa mothamo wa metsi a fetelang Afrika Borwa e le ho tshehetsa ditlhoko tsa metsi difemeng le malapeng a naha eo. Hape ho eketswe matla a phehlo ya motlakase bakeng sa Lesotho. Molemo o moholo o tla tliswa ke mesebetsi ena e moholo ya kgaho ya letamo le tonoro tsa Polihali e tla ba ho hlahisetsa ditjhaba le dikgwebo tsa dinaha tsena tse pedi menyetla ya mesebetsi. Ke motlotlo ho tlaleha hore ho fihlela jwale le pele re qala ho haha letamo le tonoro morero o se o hlahisitse le ho fana ka mesebetsi e fetang dikete tse tsheletseng tlasa mesebetsi e fapaneng ya selelekela.
tebello ke hore ha ho qoba lerole la kgao ya letamo le tonoro, mesebetsi e tla eketseha ka dikete tse 5. Ke se ke tlalehetswe hore ka kgwedi ya Pudungwana selemong sena se fetang, phatlalatso ya phano ya mosebetsi wa ho haha letamo le tonoro ile ya etswa, mme ba fuweng mosebetsi ba sentse ba itukisetsa ho kena kgabong. Molwane o hlahlamang mme wa bohlokwa ruri tlasa mokgahlelong wa bobedi ke paballo ya makgulo le tikoloho. Bohlokwa ba tikoloho e hlwekileng le makgulo a baballehileng ke hore metsi a tla dula a kopotsa ka ha mehlodi ya ona e fumanwa hona moo makgulong. Boikarabello bo boholo ntlheng ena bo ho rona setjhaba, boetapele ba rona ka mekgahlelo yohle ya bona, e ka sita le ho mmuso wa rona. Ha ke nke monyetla ona ho leboha mmuso wa Lesotho ka tshehetso ya ona paballong ya tikoloho. Ho feta moo, ke lebohe le tlatsetso e kgolo eo re fumanang ho mekgatlo le ho dinaha tsa matjhaba mabapi le morero wa rona wa ho baballa mekgwabo, makgulo le tikoloho ka kakaretso. Setjhaba sa heso, bomme le bontate, ho a kgothatsa ho elellwa hore mokgahlelo wa bobedi wa metsi a dihlaba o fela o ntse o fihlela dintlafatso tseo Basotho ba ileng ba di tshepiswa ka selemo seo sa 2014. Ho tloha ka selemo seo, morero wa metsi a dihlaba o se o fihletse meolwane e meholo e latelang: tefo ya matshediso ho bohle ba angwang ke ditshebeletso tsa morero wa metsi a dihlaba, phano ya mangolo a pakang boiphihlelo mosebetsing wa ho haha ho batho ba 750, kgaho ya setsi sa ditshebeletso tsa setjhaba Polihali e phethetswe, kgaho ya ditonoro tse kgelosang metsi nokeng ya Senqu ho hlakela kgaho ya letamo la Polihali e phethetswe, mosebetsi wa ho atametsa motlakase o boima, high voltage electricity, dibakeng tsa tshebetso tsa morero le ona o phethahetse. Sena empa e le fela sesupo sa mosebetsi o mongata o seng o fihletswe tlasa mesebetsi ena ya selelekela. Mme dikatleho tsena tse fihletsweng ha jwale di bontsha hore ha fela morero o ka tsela pele ho tshwarana ka matsoho le setjhaba sena sa Mokhotlong, dintlafatso tsohle tse reretsweng ho thusa Basotho re ka di fihlela. Hape dikatleho tsena di re fa tshepo ya hore ha Lesotho le Afrika Borwa di sebetsa mmoho ka mofuthu le ka tiyo, dinaha tsena tse pedi
le baahi ba tsona di ka kotula ditholwana tse hlabosehang ho morero ona wa rona. Basotho ba heso, ke na le tumelo e tiileng ya hore le na le tshepo ho morero ona. Ka hona ke kopa le o tshehetsa, mme le o nke e le morero wa lona o tla le tlisetsa dintlafatso tseo le di labalabelang. Ke ipiletsa ho lona hore le ikakgele ka sekgahla tshebetsong ya morero ona. E ka ba ka dikgwebo tsa lona tse tshehetsang morero, kapa hona metseng ya lona moo morero o le ama. Ke dumela hore ke ka lona fela morero o ka fihlelang dintlafatso tse ka le tswelang molemo. Ka hona setjhaba sa heso, ke nka monyetla ona ho le mema hore le nne le tswele pele ho tsamaya diphutheho tse hlophisitsweng ke botsamaisi ba morero, ho shebisana le bona dintlha tsa bohlokwa tse le amang. Ho bohle ba tshepetsweng ho phethahatsa morero ona o moholo wa setjhaba, ke kopa le sebetse ka matla, boitelo le botshepehi, e le hore morero ona wa kgaho ya letamo la Polihali o atlehele Basotho le Lesotho. Ntate Ramaphosa, once again, I wish to thank you, your government, and the people of the Republic of South Africa for this important partnership and cooperation on this important flagship project on water and other related infrastructure development. I wish to assure you that this project, if properly implemented, will not only improve the livelihoods of the communities who live around the project, but it will also be a strong contributor to the economic growth and development of our two countries. I therefore wish to reiterate my plea to the leadership of both countries to maintain the highest level of commitment to this historic partnership, a partnership from which generations of Basotho and South Africans will reap tangible rewards. Setjhaba sa Moshweshwe, ke lakatsa ho phethela puo ena ya ka ho leboha boteng ba lona kwano, ho tla tshehetsa le ho atlehisa mosebetsi ona o kgethehileng, ebile e le mosebetsi wa bohlokwa nalaneng ya naha ya Lesotho. Ke a leboha. Modimo o boloke Basotho, Modimo o boloke Lesotho. Kgotso, pula, naha. Lebohile ntate Mtlotlei, ke kopa motating ona ge tle re emeng bomme le bontate ge bineng pina
tsa setjhaba. Re tla bina pina ya African Union, re bine ya South Africa, re bine ya Lesotho. Ke kopa ba hlophisitsweng ba nthuse hore taba eo e etsahale. Kgotso. Nala. Re boela jwale ro amohela ebile le mokgahlelo wa ho qetela wa lenaneo lena la rona le kgethehileng
la ho phethola hwa lekwete ha kgaho ya letamo la Polihali kapa mokgahlelo wa bobedi wa morero wa metsi a dihlaba. Mohlomphehi Cyril Ramaphosa o fane ka puo ya hae setjhaba se mametse sa Basotho se teng kwano le lona ba dutseng hae ba shebeletse ka television e ka sitana lo mamela ka sealemoya mme ara dintlha tseo a di supileng ke hore metsi ana ka boona a tlo fepela metsi le metsana ya Basotho a tlo boela a thusa ho fehla motlakase wo le ona ka tsela e tshwanang o tla fepela metsi le metsana ya Basotho e ka sitana le ona ho ya Afrika Borwa ho a thusetsa mo a bile a hlalositseng hore Afrika Borwa e le naha e sentse le naha e nang le bothata ba phepelo ya motlakase o lekaneng hore o ka phedisa setjhaba se phelang mono mme le selekane sena seo se ileng sa tekenwa ka selemo sa 1986 ke naha ya Lesotho le naha ya Afrika Borwa o supile hore ka lebaka la sona jwale ho bonahetse naha tsena tse pedi se tswalle sa tsona se tswela pele jwale se bile se pharalla le mafapheng a mang a sa amaneng le metsi ka lebaka la hore jwale dinaha tsena di se di thulane ka mahetla ho lokisa le hore bophelo ba Basotho bophelo ba baahi ba Afrika Borwa ebe bophelo bo bonahalang bona le boleng bo bileng bo ntlafalang letsatsi le letsatsi ho latela hore na le bophelo bo seng bophelwa dilemong tsena tsa ha jwale na ke bofuta wa bophelo o feng re utlwile le ha mohlomphehi tonakgolo a etsa mantswe a mabedi a mararo ho phamisa yena go sira Basotho hore o boetsa supa hore Basotho ba tlameha ba eme ka maoto jwale ho tshehetsa tshebetso ena ntse etswa ka hare ho baka sa bona ka hare ho naha ya bona e le hore le melemo ha e le teng e tlebe melemo e tla ba bobebe ho finyella ho Basotho ka lebaka la hore jwale ba sentse ba tseba hore na ba lebelletse ho fumana eng ho tswa ho morero wa metsi a dihlaba mme re kobella jwale ka ho supa sanyane fela mo motlotlei yena a supileng hore ehlile ha thatikiseletsa hodima mantswe a Cyril Ramaphosa le president ya Afrika Borwa o supile hore se tswalle ka hare dintlha tsohle tseo mohlomong motho a ka di qollang se tswalle sa dinaha tsena tse pedi ke sona se netefatsang phedisano e mofuthu dipakeng tsa dinaha tsena tse pedi e le hore le menyetla ya bophelo ha e hlaha ka Afrika Borwa Basotho ba be le seabo le ha e hlaha ka Lesotho baahi ba Afrika Borwa ba be le seabo ka tsela e tshwanang mme yona tabe ena ka bo yona fela e sentse ho thusa hore o utlwisise lebaka leo ha Afrika Borwa e na le bothata re bang ba pele kapo Lesotho e bang setjhaba sa pele seo Afrika Borwa e kopang thuso ho sona ka tsela e tshwanang Lesotho ha bothata bo le teng Afrika Borwa e ba naha ya pele eo Lesotho le potlakelang ho ya teng ho kopa thuso hobane jwale ke hona fela motho kapo naha e haufi le rona eo re tla tseba hore re fumane thuso ho yona naha ena ya Lesotho e tla bona morero wa metsi a dihlaba o haha mekgahlelo e ka bang e mene e teng ka go tumellano ena e teng mokgahlelo wa pele o so ile wa hahwa e leng letamo la le tumeng la Katse lona e bile le na le mekgahlelo e mmedi jwale mokgahlelo wa bobedi ke mokgahlelo ona o re kenang hona wa Polihali jwale re tlo boela re fetela mane mo re tsebang hore jwale di-interview kapo dipuisano le bahlomphehi ba bileng teng diteng mona le matona a mabedi a amehang ditabeng tsa metsi a na le ditaba tseo ba lakatsang ho di etsa re fetele hona teng ho bona go utlwa hore na bona ba fuparetse setjhaba sa Basotho ditaba difeng. Understanding that water is right and that it is life, we have been negotiating with Tswane, giving them directives from 2011 of different kinds. We've been negotiating with them. We've been telling them that we are going to court on this matter to enforce or to ensure that they get forced to deal with the system that supplies water to Temba. And they've been dilly-dallying on the matter for a long time. Even at the end of last year, about November, December, there was a crafted draft agreement that we said must be signed by them, and then we'll take it to court so that it becomes the order of the court, after which it would be implementation. We went to Treasury to say we need to take over this, and they said no, look, the Tswane municipalities has money and they have capacity. We must allow them to do this. So we've been all over on the matter. So there's no doubt whatsoever that Tswane is directly responsible
for what has happened. But look, what has happened is beyond Tswana. 15 lives have been lost. We can no longer waste more time talking about that, more than sympathizing with the victims of this tragedy. And then from there, we need to go directly on the matter, because there is government, national government in this country. We're a unitary state. We can't be held to ransom. And then it would mean that we don't take life seriously if we wait beyond this particular point. Part of the delays in the project are caused by communities complaining about compensation. A few weeks ago, we had communities blocking the road, complaining about the compensation. What is South Africa's impression towards the complaints that are being advanced by the local communities in terms of compensation? Well, our attitude has always been, when governments in both countries, but particularly led by the authority and by all relevant stakeholders, when they approach people practically on the ground and they negotiated with them that they would need to move because there's this project, there would have been undertakings, and those undertakings must be fulfilled. Well, water that we're going to get from the project, there's no doubt, is for the national good, for both Basotho and for South Africans. But that does not mean that must come at the expense of households that would have needed to move. We must reciprocate their kindness to give way for the project by fulfilling our part of the undertaking, and then be good to them. Of course, they are going to benefit from this, but we need to fulfill our mandate. It has not been easy. There have been those issues, but we insisted, particularly with my counterpart, that as relevant ministers, we must make sure that those people, our undertakings to them must be met. Even those that are still not met, even now, we will ensure that they are met. They are human beings. We mustn't just kick them aside and say just because there's a big project and then they must be looked down on. That can't happen. This project must grow with everybody. It must not leave anyone behind. We know that there's an economic boom in Mokhotlong, not just because of the project, but because of mining as well. But young girls as young as 13 are giving birth. Has your delegates in the Highlands Water Commission made you aware of the social impact in the project? Well, they have, but not in depth. And because it is here in Lesotho, I'm glad that my counterpart has just joined. He can talk more authoritatively on the matter. But already what you are saying is it's very painful. We will be instituting programs to actually address the issue. I think it's a very important issue. It's very difficult because we don't really have full control of the contractors and maybe the young ladies who are coming to the campsites, but it's something which we are addressing. Ao he mui wa television Lesotho ene le matona a mabedi a ikarabellang ditabeng tsa metsi dinaheng tsena tse pedi leng Afrika Borwa e ka sitana le Lesotho, mme ka bokgutshwane fela ditaba tseo ba neng ba bua ka tsona kapo tseo ba qolotsi le ba phatlalatsi ba ditaba ba neng ba rata ho ba botsa tsona ka kotloloho ene le hore na ba se ba elelletswe mohlomong matshwenyeho ao setjhaba se ntseng se a hlahisa malebana le tshebetso ene ntse e tsala ka hare ho tikoloho eo ba phelang ka hare ho yona, mme bona ba supile hore mebuso ena ile mmedi ka mmuso wa Lesotho ka kopanelo le mmuso wa Afrika Borwa o se o hlokometse, mme ebile o se o utlwile dillo tsena tseo Basotho ba buang ka tsona, mme ka ha morero wa metsi a dihlaba o teng ka diosiri tsohle ka hare ho sebaka sena o ntse o sala ditaba tsena tsa bona morao le ho netefatsa hore dikarabo tsa dipotso tsa bona di fela di ba teng, mme le ditshepiso tseo morero o ileng wa ba etsetsa tsona di fela di phethahatswa hore morero o tlo o phethahale, mme ho tlo ho se ke hwa ba le karolo ya setjhaba
e lliswang ke hore jwale le hoja ho le hotle ha kana hona ho etswang empa jwale nna ke nketswe hona ka nkelwa hona ya ba ha ke fuwi tse ntshwanelang empa e nngwe eo ileng ya hlahela potso eo e ileng ya emisa setjhaba ditlhokonyana ka nakwana e telele ke ena ya hore jwale ka lebaka la bongata ba mekonteraka e sebetsang ka ro sebaka sena ho bonahala bana ba banana jwale ba se ba kena dikamanong tsa lerato le basebetsi bana ba tlileng sebakeng sena mme taba ena e etsa hore bana ba banyenyane haholo dilemong ba qetelle ba fetohile ba kgatjhane ebe jwale ditlamorao tsa taba eno ka boyona fela e se e ba ditaba tse bosula tse ba kang bodutu ka ho sebaka sena matona ana le mabedi a supile hore ehlile hona le mesebetsi e sentse e etswa ho kopantswe matsoho le lekala la bophelo ka hona ha Lesotho e ka sitana le makala ikarabellang ditabeng tsa thuto ditabeng tsa batjha ho netefatsa hore jwale ditaba tsena di tliswa sebakeng sena kapo sebaka sena le batho ba phelang ho sona ba atamelwa ka ditaba le dikeletso tse tla ba thusa hore le hoja batho ba le bangata ba phelang sebakeng sa bona empa ba ske ba ya le kgongwana hodimo ya ba jwele ba sala le ditlamorao tse bosula e re ke ske bekala le mephate re sebeditse hantle nna le wena ho tloa mosebetsi ona o qadile ena ebile lenaneo le monate la ho phetholwa hwa lekote la kgaho ya letamo la Polihali Madingwaneng Mokhotlong nna lebitso la ka ke Neo Shwaepane ha ebe kgotso. Soul Media Company, established in Lesotho by Basotho. We specialize in live streams of the highest networking technology. As of its nature, it uses high technology equipment to digitalize audio and video signals from radio stations or events to the rest of the world. From local to professional sports, social and corporate events, as well as live television broadcasting. Soul Media, from the Mountain Kingdom to the rest of the world.